Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan kut nem kan lo kai. October ni 8, tlawngkai ni thum, zinglam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu CDF Hualngo in ralkaih dan buar in CNDF ralkap pahnih cu tuksumza in an hrem. Tidim khuapi sungah motorcycle ru an tam sinsin, thla hnih sungah panga a hlo. Malaysia ih Chin mipi pawl tangka kuatnak ih bum an tuar ruangah ting thawng tel an cemral. Panṭawng peng sung AA ralkap pawl ih an rak lakmi Ngiaungcu Biuha kem cu ralhrang pawl in la sal dingin kulam pathum thawn an nor nain anmah sawn minung 30 an thi riangri, ui le ar vekin dung an sip ciamco sal. Likikaw do-awknak sungah ralhrang minung 100 hrawng thi le hriam an um zo, tiah Ciatitnet kulam in an sim. Tuikum thla kua sungah thuneihnak latu ralhrang mipi hnenih peutu ralthuam thlah le ralkaih minung 2000 leng an um, tiah People Call in an sim. Ziang ruangah Trump in khuapi kiltu ding National Guard ralkap pawl a kuat ti pawl an si ding. CDF Hualngo in ralkaih dan buar in CNDF ralkap pahnih cu tuksumza in an hrem. Chin ramkulh Falam peng sung hrambun ih cangvaihnak neitu CDF Hualngo cun CNDF ralkap an kaihmi pawl cu ralkaih dan buar in a na thei bik dingin tuksumza ih an hrem thu theih a si. CNDF ralkap pahnih an hremmi hi minung pahnih cu 2025 kum September thlalai hrawngah colh la ih inn ih an um lai, an innsung ta an va kaihmi a si, tiah CNDF thawn naivaitu pawl hnenin theih a si. Cuih CNDF ralkap pahnih an kaihmi cu CDF Hualngo hmunpi ah an ret ih a na thei bik ih an vuak ruangah pakhat cu a pheiphawng a durh ṭheh ih hmapi a suah hnuah a kawng tit hlep in bensal ṭul dinhmun a si ih tu ahcun Rih sizung ah an ret thu theih a si. Kaihtuar CNDF ralkap pahnih cu zianghman buainak tuah loin le inn lamah colh la an si nain CNDF ralkap an si ruangah kaihtuar an si. 1949 Geneva Convention ih an tarlang dan vek a si le ralkaihmi pawl cu ralkaih dan vek ih kilkhawi ding an si ih Article 3 ahcun hremnak, milai zawnruahnak nei lo tak ih dekcawknak pawl kham a si. Article 13 khalah ralkaihmi pawl cu a lenglam a si lo le an thinlung lam hniksaknak khalin hum dingah tarlang a si ih Article 17 ahcun thusuahnak lam ricin an neihter. Himi dan buartu pawl cu Rome Statute of the ICC vekin thubuai tuahsak theih a si, tiah an tarlang. Cumi ih an tarlangmi ahcun Article 7 ah crime against humanity in siseh, Article 8 ah war crime in le Article 30 ah definition of the concept of crime, mens rea vekin hremnak pek a theih, tiah an tarlang a si. Tidim khuapi sungah motorcycle ru an tam sinsin, thla hnih sungah panga a hlo. Tuisun ni tiang ralkap council control mi Tidim khuapi sungah motorcycle ru an tam vivo ih thla hnih sungah motorcycle panga tiang a hlo, tiah Tidim khuasung mi pawl in an sim. Kan dung August thla sungah motorcycle pathum le September ni 27 nikhat sung lawngah motorcycle pahnih a hlo, tiah theih a si. Tidim khuapi sungih mino pawl in motorcycle rukru pakhat a simi U Manpi timi pa cu an kai ih, anih hin August ni 10 le September ni 27 ah motorcycle pahnih a ru, tiah theih a si. U Manpi a ruk lai rak hmutu an um, cuih a rukmi motorcycle cu Senpi sizung hmai ih an retmi a si. An kai ih thu an suh tikah motorcycle a retnak a rel duh lo. Tu tiang motorcycle khal an ngah hrih lo. Cuih a rukmi motorcycle cu an leinak hman thla khat a kim hrih lo. A thar rori a si ko. An lei lai ah ting 40 ting 5 in an lei. Midang hrangah zianghman a si lo men thei nain kan hrangah cun lei sal dingin caan tampi lak ih sum khawl hnu lawngah kan lei thei fang ding. Kan riahsian nasa, tiah motorcycle neitu thawn naivaimi pakhat in a rel. Motorcycle ruk ruangih an kaihmi U Manpi cu Tonzang khuapi ihsin Tidim khuapi sungah raltlan ih ra thleng a si ih ralkap council acozah project zung ih hnaṭuan rerotu a si, tiah Tidim Times in an tarlang. Amah hi kum upa lam a si ruangah Tidim mino pawl in an kaih lo vekin kut khal an thlak lo. ṭongkam thawn tifel dingin a zuam ih motorcycle dang ka lo leisak ding tiin cutin Kali lamah a tlan hlo tiah thei a si. Tidim khuapi sung ih hlomi motorcycle lak ihsin pakhat cu August ni 11 ah vengsung mipi pawl in an hmu sal ih a neitu hnenah an pe sal. Asinain motorcycle dang hlomi pawl cu tuihsun ni tiang hmuh a si hrih lo tiah thei a si. Myanmar ram sung ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu thilri man nasa tuk ih a kai ruangah siseh, ei in hawlawknak har ruangah siseh, hnaṭuan nei lo an tam ruangah siseh, rittheih si hmang an tam vivo ruangah le daan ih cia neh awknak a um lo ruangah rukru an pung ciamconak a si, tiah Tidim khuasungmi pakhat in a rel. Tuvek ih rukru an tamnak cu ramkhel lam dinhmun a ṭhat lo ruangah a si ka zum. Ei in a harsa, thilri man a kai ṭheh, curuangah rukru an tam tiin ka ruat. Cun mino pawl lakah rittheih si hmang an tam vivo. Cuvek dinhmun sia ruang khalah a si thei tiin ka ruat, tiah a sim. Malaysia ih Chin mipi pawl tangka kuatnak ih bum an tuar ruangah ting thawng tel an sung. Malaysia ram sung thlengtu Chin mi lakah tangka mi kuatsaktu pawl le tangka kuattu Chin mipi pawl cu bum an tuar ruangah ting thawng tel an sungral, tiah Malaysia ih Chin miphun hrang hnaṭuantu pawl hnen in thei a si. Tui October ni 3 ah Malaysia ram Selangor ramkulh Taming Jaya ram ih Chin mi sung tangka kuat hnaṭuantu le Chin mipi pawl bum tuar ih sungralmi an si. Daan sian lo ih tangka kuat hnaṭuantu bik a tlan hlo. Cuvek a si tikah Chin mi lakah cun ringgit ting 2 ting 3 cu a hlo lak men. Chin mi pakhat tla cu tangka kuat hna a ṭuan tikah amah an rinsan ih tangka an apmi hi ringgit ting 20 tlun lam a si ding. Thuhla felfai cu kan thei nain zozo pawl an tel ti cu rel a harsa. A tuartu pawl khal Chin mi hlir thotho an si. Mi tampi in an tuar. Malaysia ah himi thu hi titi a tam nasa, tiah Malaysia thleng Chin mi pakhat in a sim. Malaysia ah hin tangka kuat hnaṭuantu Chin mi ṭhenkhat pawl cu bum an tuar ruangah tangka kuat sal thei nawn loin an tlan. Tangka kuat hnaṭuantu minung pakhat ah ringgit ting 20, ting 18 ti vekin an tang. Malaysia thleng Myanmar mi pawl kuatmi ringgit ting 100 hrawng a kim ding, ringgit ting 2 ting 3 hlotu pawl khal an um tiah thei a si. Malaysia ram ah bank ihsin tangka an kuat asile ringgit 20,000, Myanmar ting 200 hrawng lawng a ngah lai ah tangka kuat hnaṭuantu pawl cu daan sian lo lamzin an hmang tam. Cuvek ih an hmannak ah tangka thleng pe tam theitu pawl thawn pehtlaih aw in hna an ṭuan ih cutin bum tuar an si thu thei a si. Malaysia ih Myanmar tangka kuatnak hnaṭuantu pawl ah Mali tangka ringgit khat ah MMK 950 hrawng lawng ih an thleng thei lai ah mibumtu pawl cun MMK 1070 tiang an thlengsak thei thu thla hnih thla thum hrawng rinsan tlak ding ih an um hnuah tangka bum an tuarmi a si. Hivek dinhmun a si tikah tangka kuatnak hmun tiangah ciaphian hnaṭuantu pawl an thleng si pei maw ti hi kan ruat nasa. Anih in cutlukin paisa thleng sang an ngam tikah mangbang thlak ngaingai, a leng ih tangka thleng le anih pekmi cu a bang aw lo. Curuangah minung tampi in tangka thleng a sang tiin an zum lohli, tiah Malaysia ih Chin mi pakhat in an dinhmun pawl a rel. Cuih sumpai bum awknak ruangah Malaysia thleng Chin mi pawl le tangka thleng hnaṭuantu pawl in ziangtlukin an tuar bet timi thei dingin zingzoi bet rero lai a si. Panṭawng peng sung AA ralkap pawl ih an rak lakmi Ngiaungcu biuha kem cu ralhrang pawl in la sal dingin kulam pathum thawn an nor nain anmah sawn minung 30 an thi riangri, ui le ar vekin dung an sip ciamco sal. Baku ramṭhen Panṭawng peng sung AA ralkap pawl ih an rak lakmi Ngiaungcu biuha kem tlangmual cu ralhrang pawl in la sal dingin kulam pathum thawn beipi thlak in an nor nain anmah ralhrang pawl riangri minung 30 hrawng thi in ui le ar vekin dung sip ih an tlan ciamco thu AA thuthang hram sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Tuikum thawklam April ni 2 ah Baku ramṭhen Panṭawng peng Usipin peng sungih Ngiaungcu biuha kung cu Arakan Army AA ralkap pawl in an rak la. Cumi ihsin ralhrang pawl in vanzam, drone kah bomnak pawl thawn leipar ihsin vei tampi an nor. Curuangah Ngiaungcu biuha kung telin Sinlan le Lila tlang pawl ah nitin do awknak a suak tiah theih a si. Kan dung October ni 6 zinglam nazi 9 hrawng ihsin Tarincuat thlathul zan khalah ralhrang pawl in Lila tlang ih AA ralkap kem cu Sakakha 10 kuthnuai battalion pawl le a dang ralhrang ṭangkhawm kulam pathum pawl in ralthuampi, drone, Y-12 vanzam pawl thawn an nor sal nain AA ralkap pawl ih rak kham awk ṭhatnak le an dokir salnak ah ralhrang pawl cu thihlo tampi thawn dung an sip sal tiah theih a si. AA ih ralhrang pawl an dokir salnak ruangah October ni 6 sun hnu nazi 1 hrawng dung an sip tiangah minung 30 hrawng thi in hriamtuartu pawl khal tampi an um ih October ni 7 ahcun ralhrang pawl in drone thawn mi an do tiah theih a si. Likikaw do awknak sungah ralhrang minung 100 hrawng thi le hriam an um zo tiah Ciatit Net kulam in an sim. Pyithusit lakmi minung tampi an thi ih ralthuam thawn pe awtu khal an tam sinsin. Kayin ramkulh Myawaddy peng Likikaw khuapi ah thuneihnak latu ralhrang pawl cu mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an donak ah ralhrang lam minung 100 hrawng thi le hriam an um tiah Ciatit Net kulam in October ni 7 ah mipi theihternak an nei. Likikaw khuapi ahcun nitin nasa tukin an kap aw ih mipi ralkap pawl ih beihpi thlaknak sungah ralhrang lam thi le hriam minung 100 hrawng an um ih cumi sungah Pyithusit ih an lakmi mithi tampi an um tiah an tarlang. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun ramsung mino pawl cu lo thei loin Pyithusit ah an dir ih cuvek pawl cu ralhmai nortu ah an hmang tiah an sim. Byuha 32 hnen khalah ralhrang hmunram nortu sung ihsin ralthuam famkim thawn pe awtu an tam ih tui ra tlan bet duhtu hrang khalah sangka kan ong ringring tiah Ciatit Net kulam in theihternak an nei. Ralkap kawngsil pawl hin vanzam siseh, santhar thiamnak sang thawn an tuahmi drone pawl siseh, missile pawl siseh, ralthuampi kah bomnak tampi thawn Likikaw khuapi sung cu nitin an kap tiah an tarlang. KNU KNLA Byuha 32, Ciatit Net kulam, Cobra kulam, Venom kulam, Justice Soldier kulam le ṭangrual ralkap pawl in ralhrang hmunram nortu pawl cu an rak do ih nitin kah awknak a sosang tuk tiah Ciatit Net kulam in theihternak an nei. Tuikum thla 9 sungah thuneihnak latu ralhrang mipi hnen ih pe awtu ralthuam thla le ralkaih minung 2000 leng an um zo tiah People Goal in an sim. Myanmar rampi huap 2025 kum thawklam thla 9 sungah thuneihnak latu ralhrang lam ihsin mipi lam ih pe awtu ralthuam thla le ralkaih minung 2000 lenglo an um zo tiah People Goal in October ni 7 ah mipi theihternak nei in thu an than. Kum 2025 January thla ihsin September thla tiang thuneihnak latu ralhrang pawl hnen ihsin mipi lam ih pe aw ralthuam thla le ralkaih minung 2121 an um zo tiah an sim. Ralhrang hotu general pawl hnaṭuan thleng awknak a um rero tlukin a hnuai lam ih ralhrang pawl khal mipi lam ih pe awtu cawl loin an um ringring. Ralhrang hotu lu pawl ah thleng awknak a um rero ko nain a hnuai lam ahcun zianghman thleng awknak a um thei cuang lo. Bangka sungih mangsia man rero laitu ralhrang tanglaitu pawl khal in an theihthiam a cu zo tiah People Goal in an thusuahmi sungah an tarlang. September thla zarhlinak sung khalah thuneihnak latu ralhrang hnen ihsin Pyithusit ih an lakmi minung 14 mipi lamah an let aw ih ralkaih minung 18 an um tiah People Goal ih hminsinmi an thusuahmi sungah an tarlang. Ziang ruangah Trump in khuapi kiltu ding National Guard ralkap pawl a kuat? Tufang hi America ram ah White House le ramkulh acozah karlak thuneihnak lam zuam awknak a nasat laifang a si. President Trump hin thahrum suahnak pawl ka va dai ding timi phuahhlam thawn khuapi ṭhenkhat pawl ah National Guard pawl ret dingin tim a tuah. Cumi cu ramkulh uktu pawl in thil ṭul loin an ruat, thuneihnak a hman duh ruangah a si an ti ih thubuai tuan an kham. Cuvek dinhmun ruangah President pakhat dinhmun in ramkulh theihpinak tel loin ralkap thlah theinak a nei ngaingai maw ti hi thusuhnak tampi a suak. National Guard timi cu ziang a si? National Guard timi cu ramkulh tin ih an dinmi ralkap an si. federal mission hrang an hmang ding a si len US ralkap ih reserve ralkap ah an cang. National Guard tampi cu a lengah hna an ṭuan ih reserve ralkap dinhmun in nazi bikhiah nei ih hnaṭuantu pawl an si. A tlangpi thu in anih pawl cu ramkulh uktu pawl lawngin khuarel siat a thlen caan pawl siseh, duhphorhnak ti vek ramsung puaihruak caan a um tikah thupek a suah ih cuti hnaṭuan an si. A thupi bikmi cu Posse Comitatus Act an timi federal dan vek a si len anih hin khuasung mipi va kaih si maw, va hawl theinak pawl cu bikhiah sak an si. Trump hin National Guard pawl ziang vekin a hmang? President Trump cun ramkulh uktu pawl lan in National Guard pawl cu direct control thei dingah an hman tuk lem lomi ralkap dan pakhat a hmang. Cuih dan ahcun ram sungah ṭihnung ummi dokalhnak a um a si len President in National Guard cu federal acozah kut hnuai ah direct ih kawh theinak a nei tiin a um. Trump acozah cun Chicago le Portland khuapi sung ih cangmi immigration policy dokalh ih duhphorhnak tuahtu pawl cu hivek dinhmun an thleng zo timi sirhsan ah a hmang. Asinain a soiseltu pawl cun raltho timi ṭongfang hi ramkhel thuhla ah sullam a porh betmi a si, tiah an ti. Trump ih thil tidan pawl hi thuṭhen zung in an kham thei pei maw? Himi buainak hi tu ahcun thuṭhen zung ah a thleng fel zo. Portland khuapi ah tla cun federal thuṭhentu pakhat in hivek cu ralkap uknak ram kan si lo, dan thawn uk awmi ram kan si, a ti ih ralkap a ret tummi pawl cu veihnih rori a rak kham. Cuvek thotho in Illinois ramkulh uktu khal in President hin harsatnak pawl a tuah hrimmi a si, tiah a puh ih Chicago ah ralkap kuat thei lo dingin thubuai a tuah. Trump acozah cun himi thuṭhennak hrang a zukhan kan lut ding tiah an sim ih himi dan thawn do awknak cem ding cun hlapi a duh lai. Neitabik ahcun himi buainak cu thuṭhennak sang bik ihsin President ih thuneih theinak ziangtluk tiang a si timi a thar ih tuahsalnak ding thuṭhennak pakhat ah a cang ding tiah Reuters thuthang in an tarlang. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi, nidang khalah in rak ngaisak cio dingin kan lo sawm. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw sal ding.